Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam khawm maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 11 tlawngkai ni thum ni sim lamah cun Maungtaw ih SAC ralkap a zatel in thantar var an thlir, AA in leivir in an luhhnawh. Guah khuapi kiang kah awknak ah SAC ralkap pawl hriamhrei an thlah curco. Suncung khua ih vanzam bom thlak ruangih mi pali thi an vui liam. Tamu peng ah mi paruk vuakvelh an tong ih pakhat an kai. Tamu peng ah SAC dungthluntu pawl in mi pakhat an that. PDF in Ukphu khuapi an la ding ti thuthang ruangah SAC operation an dungsip ih lamzin kham in mipi an kai rero. SAC ih sualmawh tuahnak ih hnawihnih aw China AVIC company cu an ṭuanpi ihsin ban dingah Airbus company hnenah zatlang pawlkom 300 luan in ca an kuat. Myanmar ram kah awknak cawl dingin relremnak kan tawlrel rero, tiah China in a rel, ti thuthang pawl kan run than ding. Maungdaw ih SAC ralkap a zatel in thantar var an thlir, AA in leivir in an luhhnawh. Thla hnih khengte AA thawi an kah awk hnuah Maungdaw Nakhakha 5 ih SAC ralkap a zatel a zatel in thantar var thlir in AA kut ah an pek awk thu thei a si. Maungdaw ih a tangsun a simi Number 5 ramri kiltu Nakhakha 5 kem cu December ni 8 zing nazi 9 le khuai ah an lak fel zo thu AA in thusuah an tuah hnuah a dungthlun in AA Infodex in hi video hi a run tisuak a si. မင်းတို့နောက်ဆုံးအခြေအနေ မိနစ် 20 ပေးမယ်။ မိနစ် 20 နဲ့မှ ထွက်လို့မလာရင် မင်းတို့ လိုရင်းတိုရှင်းပဲ လုပ်ရလိမ့်မယ် ငါတို့။ နခခ 5 hi Maungtaw myuh Tuci veng ih um a si ih SAC ralkap 700 rual umnak an hmunpi a si. A kimvel in thirhling pahnih thuah in an kulh aw thluh ih cuih thirhling pahnih karlak ah ralrelnak ṭha tuk an tuah. Cuih an ralrelnak tuah dan cu fit 20 tluk ih kau khur an lai kual ih a sungah zum le hriam hlir an kam. An kem nisuah lam ih tiva a rak um cia tikah olte ih luhhnawh theih a si lo. A sungah innpi rin um zetzet 30 ṭha an um fawn. Ralthiam le thinlung hnget khauh zetmi AA ralkap pawl cun lei an vir ih ni ziangmawzat hnuah a sung an lut thei. Tuizing kan thuthang ih kan than vek khan AA lam hin နခခ 5 kimvel ih SAC ralkap ih an kammi bom 1000 luan an thianfainak ah nunnak le kutke a hlantu an tam zet. Ni 55 sung an hengmi hi နခခ 5 laknak ah hin SAC ralkap ruak 450 an sar tlunah nungdam ih an kaihmi zat hi 300 an si. SAC hin Rakhine hmunram ih um ARSA, RSO, ARA tivek Muslim ralhrang pawl cu thinlung nei zetin an lamṭang ah an sawm thei ih tuiṭum kah awknak khalah hi pawl hin nasa ten an bawm a si. နခခ 5 ih SAC hotu lu bik a simi Brigadier General Turein Htun le a kuthnuai pawl an hual lai khalah hi Muslim ralhrang pawlkom pathum hin an rak hum ih anmah cop in AA in an kai hai a si. Ni 55 sung an heng hnu ih an lakmi hi Maungtaw ih နခခ 5 laknak le An khuapi laknak operation ah hin AA ih ralthiamnak le ralṭhatnak a lang fiang zet ih Myanmar ram dothlengnak santhuan thu le tlangparmi hriamkai pawl ih dothlengnak santhuan thu ah cahmai thar an ngan sal lala a si. Guah kiang kah awknak ah SAC ralkap pawl hriamhrei an thlah curco. Rakhine ram Guah khuapi kiang kah awknak ah SAC ralkap hriamhrei thlah cat loin an um rero, tiah AA ralhmai thuthang hram cun an rel. October thla thar ihsi an thokmi Guah khuapi kawm ih operation ah hin SAC lam in hmun dang vek thotho in vanzam le ralthuampi an hawi ringring nain thla hnih sung cawl lo ih an kah awknak ah AA lam in Guah khuapi cu an nor cuahco ih SAC ralkap tampi cu an tha an thlah ih AA kut ah cat lo rori in an run pe aw rero, tiah thei a si. Guah khuapi kawm kah awknak ah hin SAC raldo lawng in a run kah bawm ringring. Cuti cingin an ralkap pawl thi hlo an tam ih dung an sip vivo. Tu cu Guah khuapi kan nor cuahco thlang. An ruak le ralthuam kan sar in kan long rero ko. Ralkaihmi khal kan nei hnuaihni. Mahte ra pe aw khal an tam. Guah ih an hmunpi khal thantar var thlir dingin kan fial nain tu tiang ahcun in sawn duh hrih lo riai, tiah AA thuthang hram cun an rel. November ni 24 ni ah khan Guah bawm ding ih ra pok SAC ralkap cu lamlak hmun thum ah AA in an rak nuai ih ni thum sungah ralkap ruak 120 le hriamhrei ṭhahnem tham zet an rak ngah. Hi operation ratu SAC ralkap hi mi 184 an si, tiah an rel. Cuhleiah Taungkok peng number 5 Operation Command Headquarters hmunpi khal AA in an nam rero lai ih an hmun hrekkhat an la thei zo, tiah thei a si. Suncung khua ih vanzam bom thlak ruang ih thi mi pali an vui liam. SAC vanzam bom thlak ruang ih sungkaw pakhat ihsi mi pali rori a thitu Hakha khuapi kiang Suncung khua ih Pa Rem Cung tei sungkua mi pali ruak cu mizan sun December ni 10 ni sim lamah an vui liam, tiah thei a si. Vanzam kah ruang ih khuasung mi tlan cu an um lo. Vuinak program khal ṭha tein kan tuah thei. Sim lamah an pali tein hmunkhat ah kan phum, tiah an naivai pakhat in a rel. SAC in tihni zing nazi 2 hrawng ah khan Hakha le Falam khuapi karlak ih um Suncung khua cu vanzam in bom pahnih an thlak ih innsang khat ihsin Pa Rem Cung kum 66, a nupi Nu Ṭial Pum, an fanu Sui Len kum 47 le an tunu Biak Ṭha Tin Cuai ti pawl cu an luanglu hnuai rori ah a rual in an nunnak a liam a si. Vanzam ih bom a thlak voikhatnak sawn ah an sungkua mi paruk lak ih pali thi in pakhat in hriamhma a ngah. A neta a thlak salnak ah hin inn dang a va ngah ih mi pariat hriam an ngah, tiah CDF Hakha cun an thusuah ah an tarlang. Hi SAC vanzam bom thlaknak ruangah hin mipi inn panga cu lak tlak lo khop in an siat thluh ih inn dang pariat khal a siatsuah tel, tiah an tarlang. Hitivek ih sualmawh nei lo mipi inn bat hrim ih kaptu SAC thil tidan hi nasa takin kan dem a si, tiah CDF Hakha cun an thusuah ah an rel lang. Tamu peng ah mi paruk vuakvelh an tong ih pakhat an kai. Sagaing ramṭhen Tamu peng tlun lamah SAC in mipi menmen paruk an vuakvelh tlunah mi pakhat an kai ih a baih khal an lonsak, tiah tualsungmi pawl in an rel thu Zalen Media in a tarlang. December ni 8 ni ah Mintai Bukhuar SAC ralkap le an dungthlun Pyusawṭhi, SNA, Kate, Naga hriamkai pawl in Watshuh khua ih mipi menmen paruk cu an vel ih Kuchitku timi pa khal a baih cop in an hruai hlo, tiah thei a si. Khaini zinglam nazi 8 hrawngah khan Mintai SAC ralkap le an dungthlun Pyusawṭhi, SNA, Kate, Naga hriamkai pawl an ra thleng. Kan khuami pahnih le khuadang mi pali an kai ih an vel. Chitku cu an kai ih an hruai. Midang cu an run thlah sal. Sinain anih cu a baih khal amah khal an la cih. Chitku hi PDF thawn nan pehpar aw, tiah an puh. A thi maw a nung ti khal kan thei lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. An kai ih an velhmi panga lak ih pahnih cu hriamhma besia zet an pu, tiah a rel tel fawn. Hi hmun hrawng hi SAC luhsuahnak hmun a si. Operation tuah ih an rat leuhleuh tikah tualsung mipi an thla a ṭem thei zet, tiah thei a si. Tamu peng Watshuh khua ih mipi tam sawn cu ral an tlan hai ih khuasung ah mimalte vial an um a si. Tamu peng ah SAC dungthlun pawl in mi pakhat an that. Sagaing ramṭhen Tamu peng saklam Watshuh khua le Minta khuakar lak ih Bandula khuami Kutangi timi cu Minta ih um SAC dungthlun Pyusawṭhi, SNA, Kate hriamkai pawl in a sanvang um loin an that ih a ruak khal a sungkua pawl in an ngah hrih lo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Kutangi cu India ram lam ih an raltlannak ihsin Myanmar lamah a va feh ih SAC dungthlun pawl thawi tong aw in cunah an rak that a si, tiah an rel. Ramri ihsin Myanmar lamah poihei nei in a va feh. Lamzin ah kha pawl thawn an tong aw ih ringhlel in an that si hmang. A ruak khal an la thei hrih lo. Khatawk hmunram cu khi pawl an um ruangah zohman an feh ngam dah lo, tiah a sungkua naivai pakhat in Zalen Media hnenah a sim. Tamu peng Watshuh khua le Minta khuakar lakah hin SAC dungthlun Pyusawṭhi, Shanni hriamkai a simi SNA, Kate hriamkai le Naga hriamkai NSCN pawl an celek nasa ih a hlan khalah Watshuh khuami pakhat rapthlak zet ih that in a ruang an phil hlo zo, tiah tualsungmi pawl hnen in thei a si. PDF in Ukphu khuapi an la ding ti thuthang ruangah SAC operation an dungsip ih lamzin kham in mipi an kai rero. Paku ramṭhen Ukphu peng cu PDF pawl in an la ding ti thuthang a um ruangah Yumah tlangtluan ih operation tuah lai SAC ralkap pawl cu tuisun December ni 11 ni ah zamrang in dung an sip ih lamzin phit ṭheh in mipi an kai ciamco, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ukphu khuapi ah tuini simlam ihsin lamzin an kham thluh ih SAC ralkap pawl in mipi an kai rero. Mino tampi an kai zo. Mizan ah khan PDF in khuapi an la tum ti thuthang an thei ih Yumah tlangtluan ih operation an tuah lai ra kir in khuasung ah kilhimnak an tuah ciamco. Tuini sun hnuher hrawng ihsin lamzin an kham thok ih inn hrekkhat tla an dap. Mawtaw par ih an dirh kaimi hi an mal lo. An kaihmi hrekkhat cu Ukphu pengpi thuṭhen zung ah an ret. Khuapi sung mipi cu an thla a phang tuk. Khuapi cu a ṭhing reprep thluh si ko, tiah tualsungmi pakhat in a rel. December ni 9 zan ah khan Cuhpin Kauh KTV ihsi tlunglam Ziyamin timi pa khal an rak kai ih pengpi thuṭhen zung ih an ret lai ah a tlansuah ruangah an hawl rero, tiah thei a si. Ukphu peng Tepin Yu Osu, Satpauk khualal U Win U khal ralkap luhphatnak sumpai a khon lo tiah December ni 10 sun ah SAC ralkap in an ko ih mikaih an fial ruangah khuasung mipi pawl an relh rero tiah thei a si. Kan khualal U Win U cu ralkap luhphatnak sumpai na khon lo an ti. December ni 10 sun nazi 2 ah khan SAC in an ra ko. Mikaih an fial ruangah mipa zate nan zam thluh. Tu hi khuasung ah nunau le nauhak vial kan tang. Mipa pawl cu hramlak, lolak le tikua ti vek ah an riak hai tiah laihlum pakhat in a rel. Cuvek thotho in tuisun December ni 11 sun dir ah Okphu peng Kata khua ihsin khuapi sung lam pan ih feh Chocholin timi pa khal SAC ralkap mawtaw an rak dinnak a va thlen fangah an rak kai ih mawtaw ah san in an thiar hlo tiah thei a si. Tuihrawng hi Myanmar ram khuatin ramtin ah ralkap ding mikaih a tam zet ih ralring te ih um cio dingah social media khalah duhsak in an than aw rero. Lo theih lo, thil poimawh ṭul tuk lo ahcun veivak hnuaihni lo dingah le veivah caan khalah mitsir le hnathli nei te ih um cio dingah Chin Info khal in kan sim than aw bet duh a si. SAC sualmawh tuahnak ih hnawihni aw China AVIC company cu an ṭuanpi si ban dingah Airbus company hnenah zatlang pawlkom 300 luan in ca an kuat. SAC sualmawh buarnak pawl ah langhngan zet ih a rak hnawihni awtu SAC hnen ih vanzam zorh rero le a siat tuah lam service ih bawm rerotu China company a simi Aviation Industry Corporation of China, AVIC cu an ṭuanpi sinak ihsin hlon dingah Airbus company CEO hnenah dothlengtu pawlkom le zatlang pawlkom 300 luan in open letter rori in ca an kuat tiah tuisun ngui phiat ṭauh ih a phuai ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Europe ram ṭangrual EU in Myanmar ram cu zohman in hriamhrei zorh lo ding tiah thu a suah ih, curuangah tu vekin Airbus company in SAC hnen ih hriamhrei rak zorhnak thawi pehpar le bomnak rak pek, rak pehtlaih cu dinhmun ṭihnung um ih mah le mah dinawkter rero vek a si thu Airbus company hin China AVIC company thawi sumtuahnak an neih tlannak hi thisen suahnak rak bawm rero thawi a danglam lo thu an ca sungah an tarlang. Tufang ah hin Airbus company hin AVIC company ah sumlu phum in share a neih ruangah ralthuam zorhnak khamnak thusuah a pahbal rero tluk a si, tiah an ca sungah cun ralrinnak an pe tel. Myanmar ram kah awknak cawl dingin relremnak kan tawlrel rero, tiah China in a rel. Myanmar ram sung ih kah awknak pawl cawl dingin China ram in relremnak kakip in a tawlrel rero lai ih Myanmar ram sung ih a neih laimi project pi pawl China sumtuahtu pawl ih sahimnak hrangah hma kan la rero a si, tiah China ram leng tlangbawi zung ih spokesperson Mao Ning cun mizan sun ah a rel. KIA hotu pawl thawi China ram ih biak awknak an neih thu an suhnak ah hitin a sonmi a si. China rampi hin Myanmar ram sung ih remdaihnak a thlen theinak dingah thatho zetin an telpi ding ih a ṭulmi bomnak khal an pe vivo ding, tiah a rel fawn. Tufang hi KIO President ih ho in an palai pawl cu December ni 8 ni ah pok in China acozah thawn an be aw rero lai, tiah thei a si. Tuisim lam kan thuthan ding cu hi hmuah in kan cemter hrih ding ih, thaizing ah thuthang tharhlam dang thawn kan tong aw lohli ding ho khaw. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.